Nou, chers frères et sœurs, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Dan lemwa Ramadan, dan lakel nou finn fer ladesant di Koran. Sa desant ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou isi la, se kan Koran finn sot dan Lawhil Mahfouz, linn desann dan Baytul Izza, lor lesiel ki nou pe trouve la. Answit, apartir de la, li finn pran 23 an pou li desann lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li pa'nn desann li enn sel kou. Linn desann li bout par bout. Sa bann bout ki li pou desann la, lor sink premie verse, dir avek enn dimoun, kan dir li iqra, li dir, "Ma ana biqari", mo pa konn lir. Li pa konn lir. Vedir, pa pou bizin kit nanye ar li, bizin fer li memorize mem la. Deziem fwa, li pa kone mem, ser li. Trwaziem fwa, pa pe kone mem. Letan li koumans resit trwa premie, apre avwar ki Jibril alayhi salam finn resit avek li, li ale, li retourne. Allah subhanahu wa ta'ala apre desann bann verse ki pa atase ar sa ki fek desann la. Pena okenn relasion. Dan lot soura. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Omilie soura 26, soura Shuara, dan so lafin. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhal muddathir", nou trouv ladesant di Koran, li pa'nn vinn dan sa lord ki nou trouve la. Li pa'nn desann soura par soura. Li desann enn bout dan enn soura. Nou pe adres avek enn dimoun ki pa konn lir. Li, dan so latet aster li, li bizin kan inn aprann sa bout soura la, li met li la. Li aprann ekrir lakaz la, hein? Dan so latet mem, li bizin fer sa la, la. Kan lot soura desann enn bout ladan, dir li, "Sa la tel soura sa." Kouma raporte dan Musnad Ahmad, kan Jibril alayhi salam ti desann ayat ki trouv dan soura 4, soura Nisa, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn zot pou retourn bann amanat ki zot finn pran ver zot bann propriyeter. Jibril alayhi salam dir li, "O Muhammad, sa ayat la, to met li ant tel ayat ek tel ayat dan soura Nisa." Azordi, mwa, mo pou crop, mo pou koup li, mo pou fer enn plas, mo pou met li. Li bizin fer sa dan so latet li. Li bizin kone sa ayat la, pa kontign sa ki li ti fini memorize la. Sannla la rant omilie la. Ser frer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn memoriz Koran koumsa. Answit, dan li, kan li pou debout imam, li bizin lir li dan enn lord pou ki so oumma kan vini apre, kan pou konpil Koran, zot kone dan ki lord bizin lir sa bann soura la. Vedir, li pa pou fer okenn erer. Kan li pou koumans Baqara, li pou vinn avek Al Imran, li pou vinn avek An-Nisa, li pou vinn avek Maida. Exsepte hadith Ibn Abbas, kot linn fer sa par expre pou ansegn nou, si arive ou'nn fer erer, pa fer nanye alor. Me selman dan so latet, li pa'nn fer erer li. Linn fer sa par expre, sa kom lansegnman. Se pou sa, kan li debout kom imam, kan li pou lir soura Sajda, li lir soura Insan apre. Se pou sa, kan li ansegn nou trwa Qul, li koumanse Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu bil falaq, Qul a'udhu bin nas. Dan so latet, linn fini klas tou. Li pa'nn ekrir nanye, sa dimoun la. Sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn memoriz Koran. Sa dimoun la, aster, ser frer, li sorti pou li vinn dir so bann konpagnon sa lanwit la, Laylatul Qadr. Li pe vini pou li dir sa la. De dimoun pe diskite, Li rant ladan, li bliye. Ya Rasoulullah, to, to bliye? To ena enn bwat memorizasion koumsa, to bliye? Li bliye lafin. Nou pe konpran so memorizasion, kouma li memoriz Koran li? Li pa kouma mwa, mo'nn koumans par Juz Amma, mo'nn vini, vini ziska mo ariv Yasin, answit, non. Li, li'nn bizin aprann li par par, e kan li ale la, kan li ale, pa al ekrir pou li regete la, bann sahaba ekrir, me li pou gete ki li pou lir li. Li pa konn lir. Li pa konn lir. Li vini, li dir, "Mwa, mo ti pe vinn dir zot kan Laylatul Qadr, de ti pe lager parmi, ti pe diskite parmi zot, mo'nn al bliye." Ya Rasoulullah, ou'nn bliye, oubien Allah inn anlev li? Parski limem dan enn hadith, li dir nou, "Rufi'a", finn et anleve. Enn memorizasion parey, enn dat ou krwar li pa mazine? Ou kone dan Koran konbien sif mansione? Li konn tousala par ker, wi, non? Enn dat, ya Rasoulullah. E pa enn dat, ou dir, repran depi koumansman di mwa la, ou dir 30 zour. Non, zis dan 10 dernie. Difisil pou memorize sa? De la, li dir zot, rod li lor 25, 27, 29. Ou dir, kalite li, li pa pe sir la. Dan lot kote laba, Allah subhanahu wa ta'ala fer li dan enn fason, lemwa Ramadan koumanse, parey kouma mo abitie, vedir mo 20 rakat tarawi, mo premie sipara, tou mo'nn fini termine avan sehri, premie sehri. Lor deziem, trwaziem, katriem, non, inshallah, selman lot lane mo pou termine. Lor 10 premie, 15 premie, nou ler dormi inn fini koumans sanze. Nou koumans dormi mwins, dan travay nou kas kou, dan lekol, lor volan nou koumans kas kou, nou santi lafatig la. Letan nou koumans resanti lafatig, li dir nou koumsa, 10 dernie pe rantre. Ladan ki ena la, ya, wallah, pa ti kapav met sa dan 10 premie. Pa ti kapav met li dan 10 premie. Pou ki kouma mo koumanse, mo anform. La tou inn fini dekale dan mwa. E aster pou al dir mwa Laylatul Qadr vini 10 dernie. Lot kote laba, mo gagn 313 dimoun akonpagn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou al koz avek Abu Sufyan ek so karavann, san ki atann. Mesaz pase, lobzektif sanze, li vinn enn jihad. Bannla rant dan lager la, san ki bizin al fer fami kone. Pou lapremier fwa, zis distans ki zot parkourir an marsan, kan zot marse, 150 kilomet depi Madina, zot al Badr. Zis marse sa. Parski ti ena zis de seval sa zour la. Zis de. Ena 313 dimoun. Ena 70 samo. Ser frer, kan nou pran sa trwa sitiasion la, nou met devan nou, ki nou trouve? Nou trouv, eksepte sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surah An-Najm, "Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a." Insan pa pou gagn eksepte zefor ki li fer. Azordi, ser frer, ser, mo'nn vinn enn parti dan sa oumma dorman la. Dir mwa fer tou, pa dir mwa fer zefor pou pratik lalwa Allah. Dan tou kiksoz mo pou kapav fer. Me selman zis ibadat Allah, mo rod tou fasilite ki ena, frer. Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn nou pou Laylatul Qadr. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e sa li meyer pou zot. Kifer? Parski pe get lor nou zefor e non pa lor rezilta la. Ki zefor nou fer? Ou kone, si nou pran li kote manze enn tigit, kan ou get nou bann gran fami, Ki zour ki lakwizinn ferme? Ou pa pou kone ki zour. Parski lakwizinn la pa ti ena laport mem. Touletan dadi inn res kwi. Azordi, ou bizin dimann mwa, lakwizinn kan ouver kot ou? Nou pe riye. Tomem ki donn sa labitid la. Tou fasilite pou nou. Sa kan nou pe koz kote lavi mondenn, ser frer, ser, nou vinn dan ibadat. Mo pou lager pou mo nom, mo pou sot lor nom zot tou la, mo pou get tou kontak ki mo ena, mo pou al fer Hajj. Haji Sab kan ariv laba, kan dir li ena pou marse pou al Mina, pou al bat Jamarat. Ou kapav fer kikenn bat pou mwa? Nou zefor ki koumsa la. Tansion, ou kone, parfwa nou riy pou nanye nou. Tansion, kan ariv moman pou riye, nou plore, parski to'nn fini riy tou. Parski sakenn inn gagn kantite riye ki li bizin riye lor later. Letan nou gaspiy li, moman ki bizin riye, ou trouv mwa plore lerla. Li ramas so kas, li al fer Oumra. Ou kone kot Kaaba ete ar li, enn distans isi, Square Kadhafi. Kot sa li fer namaz? Dan lotel. Bann ena enn prayer room. Li vinn moufti, tou gagn 100 000 parey sa mo'nn demande. Hein? Get Kaaba kote ar li la. Zefor la inn fini dan nou aster. Nou kile, nou vinn avek nou roza. Depi le premie Ramadan, avan premie Ramadan, mo'nn fini tir tou mo fidya mwa. Mwa pou kapav garde. Pena zefor, pa koz zefor. Ou a dire le premie Ramadan mem ti kapav rod so linz Eid la li. Parski fini gard tou le 30. Nou kile, nou vinn avek nou zakat. Zefor ki mo'nn fer, li'nn tard mwa, mo pa'nn gagn parking, mo'nn bizin bord loto lwin. Letan mo'nn vini, mo'nn al dan biro, mo'nn kit li. Lerla mo'nn pran resi. Sa zefor ki mo fer pou donn zakat aster. Sa zefor ki mo'nn fer, mo'nn marse depi mo loto, mo pa'nn gagn parking pre avek li. Pou namaz, nou'nn fini konpran. Exsepte bann frer, bann ser ki vreman malad, san okenn dout, Allah pe rekonpans ou full. Me selman letan ou get sa frer, sa ser ki ou a dire devan laport masjid, li kapav koze pandan 20 minit. Letan ou get sa ka la ki kapav dibout devan karay so 45 minit, me zis pou li fer namaz, ou trouv li ris enn sez lor salon. La ou al konpran kantite zefor nou fer aster pou obeir Allah, frer. Ki ou trouv ena fer figir vinn long lakoz pena sez dan masjid. To kone sez la si pa ti oblize donn twa. Inn met sa lakoz sa bann gran dimoun la sa. Parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, asize, asiz anba sa. Enn ayat ki nou al bliye, ser frer. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fattaqullaha mastata'tum." Per Allah ziska kantite to kapav. Fer zefor la ziska kot pa kapav. Li dir, "Oh Allah, mo pa kapav, mo asize aster." Azordi mo resi fer, ha? Koumans gard roza la. To pa pe kapav, vinn ariv midi, tini ziska zohar, pa kapav, tini ziska 2 er, pa pe kapav. La, se moman la, lalwa la vinn lor twa. Mo pa'nn sey ditou, frer. Ale, dir li donn mwa nom enn pov. Mo pou okip li, tir li lor to lalis. Mo al rod so lakaz, mo al kit mo zaka. An, ou pe dir mwa mo bizin al kit li momem. Li aret konpran. Li aret konpran, frer. Enn sel kiksoz selman, li pa pou kapav deleg enn lot. Se kan ariv sa moman ki ou dir li, be, pa bizin to deranze, to al magazin, les mo pran li. Non. To pou kone ki kouler mo pe rode. Sa li pou ale li mem selman. Mo pe ale mem, mo aste li pou twa, pena pou deranze. Sa non. Tansion to al pran li sere. Sa li kapav fer zefor la. Me selman pou pratik din, mo pa resi, frer. Sa mo sitiasion azordi la. Si enn aplikasion sorti, dir mwa kouma si ou ena siatik, ou ena problem lerin, problem zenou, ou ena problem somey, mo pran sarz ou fajar, net dous mwa, pa reponn ou. Pa reponn, parski tansion nou rizwenn dan tribinal Allah. Parski Allah konn mo andan ki ena. Vreman, mo ti pou download sa aplikasion la, mwa. Tou kiksoz mo rod fasilite, frer. Kan ou trouv enn personn pe dir, enn zour mo papa demann mwa, kantite Koran to lir? Li dir, pa, be, tou le semenn mo terminn enn. Tou le semenn li terminn enn Koran. Li dir, mo pe atann mo papa flat mwa, kontan. Mo papa dir mwa koumsa, to fer parol Allah pas lor to labous zis enn fwa par semenn? Kone kan azordi mo'nn koumanse la, mo'nn lir Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu la rayba fi. Kan mo pou relir sa ankor la, lot semenn aster. Vedir sa ayat la, mo lir sa enn fwa par, sa pa dir to lir parol Allah enn fwa par semenn? Mwa, mo pe terminn Koran dan enn mwa pou so enn an enn fwa. Fodre ou get mwa. Fodre ou get mwa. Donn manze tou. Lor enn an, dan enn mwa, mo terminn enn sel, sa mo halat azordi, frer. Tou kiksoz mo pou resi fer zefor. Me selman zefor ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou ki lekontrer ar sa ki insan fer. Insan ki fer li? Insan rezilta sorti, pran li rezilta Form 5, vini, mashallah, felisitasion, wi, ki'nn arive? Li'nn gagn 6, li'nn gagn 8. Ok, be sa laba la, pa to neve, ha? We, ki'nn arive? Li'nn fail. Li pou refer selman. An, to pa dir li felisitasion, nanye? Abe, li'nn fail. Insan baz lor ki ete li? Zis lor rezilta, frer. Mem li'nn fail, bongre malgre li'nn fer enn ti zefor, wi non? Allah rekonpans sa tigit la isi li. Lakoz sa li dir, "Wa anna laysa lil insani illa ma sa'a." Insan pou gagn zis zefor ki li'nn fer, e non pa rezilta la. Parski rezilta la, azordi mo pe pey lezot pou fer pou mwa. Money talk. Tank mo ena kas, mo fer pli boukou ibadat, swadizan. Mo kas ki koze, frer, pa mo zefor ki koze aster. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, mo pa per pou zot, tansion zot vinn pov, mo per tansion zot vinn tro ris. Parski larises li pa pou match, exsepte pou enn ki Allah inn fer pitie pou li dan so ibadat de toulezour. Allah subhanahu wa ta'ala, rezilta ki to'nn gagne, mem to'nn fail, li pou gete selman komie lanwit to'nn pase. Li pou gete selman komie to'nn revize, li pou get tou, li pou rekonpans twa pou sa, li. Li pa pou rekonpans twa zis lor enn rezilta ki to'nn amene, to'nn fail. Sa Allah, frer. Se pou sa ki li dir, "Wa anna sa'yahu sawfa yura." Li pou trouv zefor ki li'nn fer, e non pa rezilta ki li'nn amene. Reasize, reget sa mwa la, inn pase 20 zour ladan, 19 zour ladan, 21. Ki zefor mo'nn fer? Zefor, zefor. Zefor se kwa? Se ki an premie, pa mo'nn fer, fer nou tou fer. Zefor se ki inn ariv sa moman kot mo ti abitie fini fer. Apartir de la, mo koumans fer zefor pou fer plis. Sa zefor. Pou bizin ena lafatig ladan. E pou bizin ena sakrifis, vedir mo'nn sakrifie mo letan ki mo ti abitie fer sa, mo ti abitie fer sa, mo'nn kit sa parski mo pe fer zefor pou fer sannla. Eski mo'nn resi amenn sa, frer? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, kan ariv sa 10 dernie nwit la, sa ki enn personn koumans fer. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الداعي إلى الرضوان، أما بعد. Letan nou rant dan masjid, ser frer, nou trouv bann fini met rido. Vedir nou fini kone itikaf inn koumanse, pe al fini alor. Ramzan pe al fini. Mazine tou le kours dan so dernie ler ki bann sprinte. Tou le kours dan so dernie ler ki sprinte. Sa 10 dernie ki mo reste la, mo ankor, Allah pe donn mwa lokazion pou ki mo kapav kouver sa 20 ki'nn pase la. Mo ankor gagn lokazion la, frer. Parski se lafin ki nou gete, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنما الأعمال بالخواتيم." Bann aksion baz lor lafin. Sa ki'nn pase, inn fini pase. Me avan mo pran inisiativ pou sa bann zour ki reste la, zis fer momem konpran, eski pa samem to dernie 10 nwit ki to pe fer dan Ramadan la? Kone pou enn Ramadan ki vini, kot nou pou nepli la selman. Sistem sa, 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 sa. Ki nou fer, frer? Pa get laz, hein? Lontan, kan nou tann mayet, nou kone pe zwe lor 60, 60. Aster, ka get laz aster? Par zour, par mwa, par semenn, pe ale. Ki ou pe krwar, ou dir la, li an form? Non. Li get sime de kote, li pas lor crossing, bann ramas li. Pourtan robo ver, pena rezon pa rezon, li ariv to ler la. Deziem kiksoz, ser frer, ser, sa enn an ki pe vini la, apar lamor zwenn mwa, tou sa ki pou pase pou mwa, pou desid sa dan sa 10 zour la la. Gete ki mo fer aster. Tou sa ki pou pase lor mwa, pou donn mwa, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, ziska mem kisannla ki pou al fer Hajj, kisannla ki pa pou ale. Ki ou pe krwar, bann enn donn 600, la mo bizin konn kikenn dan ICC. Fo sa. Pa zot ki desid sa, si zot, zot deside, zis zot fami tou le lane ki ale. Tir sa persepsion la, kone Allah ki desid sa dan Laylatul Qadr. Tou sa ki pou pase pou nou la, ziska lamor vinn zwenn nou, oubien ziska lot Ramadan, ser frer, dan sa 10 zour ki pe vini, dan sa 10 nwit ki pe vini la, gete si mo pou dormi trankil aster. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa lokazion la, enn parmi bann aksion, se nou namaz. Esey zis ogmant de sa ki mo abitie fer. Zis pou sa 10 lanwit la la, mo abitie fer faraz, esey azout enn de sunnat ankor. Mo ti pe fer mo tarawi, konbien? 8, 10, 12, ogmant ankor enn tigit ankor. Konbien ou ti abitie fer gramatin, leve pou se de, fer li vinn kat. Met sa dan ou latet, dan ou leker, mo pou ogmant mo namaz. Parski mo kapasite pandan 20 zour ti de. Koumans fer zefor la. Sa ki Allah pe atann. Pou li rekonpans nou mem selman, hein? Deziem, ser frer, se Koran. Koran, pena lot apar Koran. Lemwa inn gagn valer par Koran. Kouma nou kapav kit Koran? Kan nou get konbien nou'nn arive dan Koran, answit kan nou get konbien nou'nn lir pou lagazet, pou lot, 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 lot. Omwin sa 10 dernie la, koupe ar tou, frer. Koupe. Ki kapav arive koumsa, ki si ou pa'nn kone inn pase, sa pou debalans ou lavi? Enn sel kiksoz, bann inn aret kokin. Enn sel kiksoz, kiksoz inn bese. Nou fini kone ki pou arive. Pran sa letan ki mo'nn gete, mo pa ti pe kapav lir Koran, mo'nn lir enn paz, fer li vinn de paz. Mo ti pe lir zis trwa paz, fer li vinn sink. Montre, o Allah, mo pe anvi fer zefor. Trwaziem, se mo doua, frer. Mo doua. Kouma nou'nn dir, dan sa 10 dernie nwit la la, pou desid tou sa ki pou ariv mwa. Mo pa kominik ar li. Mo pa dimann li la. Mo pa dir li, "O Allah, avan to deside la," get mo, atann, mo pe koze la. "Avan to deside la, o Allah, par to rahmat, mo demann twa, met zis sa ki ena dibien pou mwa ladan." Mo pa fer li, frer, mo dormi. Mo kontign koze. Mo ankor trouv twa online. Kouma to fer sa? Nou pe gagn lokazion pou nou dres nou prop papie. La si nou vir ledo. Se pa selman le pardon, me antan ki enn insan, nou bizin kiksoz. Ou kone, zis, on dire linn sipliye, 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 ou demande. Enn rob ki kan ou lev lame, li onte pou retourn sa vid. Ale, donn li, donn li, donn li. Kisa ki gagnan? Nou trouv sa zefor la kot amenn nou? Katriem, se nou depans, sadaqa. Komie nou fini depanse, me selman la, Allah dir nou, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Zot pa pou atenn lapiete osi lontan zot pa depans sa ki zot kontan. Koumans depanse. Ou dire montre, fer li malgre ki Allah konn nou alinteryer, o Allah, mo anvi tire. Mo anvi montre, mo pa atase ar sa. Ek sinkiem, dernie, ser frer, ki nou kapav trouv li inpe tro lwin, parski nou pa'nn trouv hadith la vreman lor ki pe target. Se nou akhlaq, nou manier, nou karakter. Zanmi, karakter kot vini la? Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan kikenn pe rod lager ar twa, dir li mo roza zordi. Ki linn montre nou la? Kontrol to karakter. Esey travay nou karakter. Koumans li dan lakaz, ar mo misie, ar mo madam, ar mo bann zanfan. Kontrol sa karakter la, frer. Servi sa bann nwit la, o Allah, parfer mo karakter. Nou insan, nou pa pou gagn laperfeksion. Nou pa pou gagn laperfeksion. Lor mem pa 100%, frer. Lor 99 sa. Ou krwar ou kapav vinn 100%? Me selman omwin, ou'nn vinn 10, 13 kara. Omwin ou'nn vinn 18 kara. Pa res fantezi selman. Ogmant ou valer divan Allah. Travay sa karakter ki atraver roza, inn dir nou pou kontrole, atraver sa bann nwit la, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou nou demann li ki nou oule. O Allah, parfer nou karakter. Sink kiksoz, ser frer. Amenn li par ki ete, par zis fer zefor. Pena personn ki pou sort gagnan, exsepte selwi ki fer zefor. Se la ki nou al konpran kifer Jibril alayhi salam dir ki li zwenn ladestriksion, enn sel lwi ki lemwa Ramadan zwenn li, li pa'nn gagn pardon Allah. Vedir li pa'nn fer zefor. Li pa'nn oule gagne. Li pa'nn fer zefor la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, to tousel kone se pa nou dernie Ramadan ki nou pe viv la. Pena personn apar twa kapav konn sa. To tousel kone sa 20 premie, sa 18 premie la, kouma inn pase pou nou. O Allah, nou zis demann twa, met dan nou pou nou koumans amelior sa ki reste aster. Fer sa 10 dernie ki reste la vinn meyer Ramadan ki nou'nn pase lor to later, o Allah. Fer sa 10 dernie ki vini la, vreman, nou parmi bann ki'nn res li gagn Laylatul Qadr. Fer sa 10 dernie ki vini la, vinn parmi bann ki vreman to'nn dir, entel, entel, entel ek so fami, liber zot kont dife lanfer. Dan nou dua, ser frer, nou pa bliye tou bann lezot frer ki pran li depi dan Moris, zot inn ferme inosaman. Nou sorti andeor Moris, bann savan ki'nn ferme inosaman. Nou al plis ankor, kouma par exanp dan Palestinn, bann mizilman ki pe sibir bann dominasion, parey kouma ena pe sibir dan bann lezot plas. Nou kontign demann sa bann dua la, exsepte si enn sel parmi nou sa dua la ariv kot Allah. Sa oumma la ki sort gagnan, frer. Exsepte se oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki sort gagnan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.